Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja mi ga law, ya ten kaw na, 2024 ning August shata 5 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Mungmyit Sinli ga Kutkai gatpa kaw August shata praw 5 ya shana daw hkying 3 PM grup yin aten daram hta Myen hpyen gumshem dap nbungli hte bawm jahkrat bun ai lam na chye lu ai. Bawm jahkrat ai shara gaw gara hpyen hpung ni mung dap jung shara jahkrat nga ai n re ai, mung shawa ni law nga ai gatpa kaw masat tawn gasat wa ai majaw, mung mare masha ni grau nna hkrit kajawng nga ai rai nna, Kutkai gatpa kaw nbungli bawm jahkrat ai hte seng nna mung, hpawp mi langai gaw ya na zawn tsun wa ai. Dingrang e lo, dingyang. Bawm kaba gaw manga. Nbungli gaw simsai ya gat, gat lawk kaw wan hkru taw san ai, gat me yan kaw ang ai, ning kaw na wan hkut, awt chyang chyang ai grai lik lu taw. Kutkai gatpa kaw nbungli bawm kapaw ai hta, mung mare masha hkra hkala ai hte seng nna zapzi n chye lu shi ai majaw, matut nna sagawn nga dingyang re. Myen hpyen gumshem dap kawn Mungmyit Sinli ga ginra rai nga ai Sinli Kutkai shara ni hta, nbungli bawm jahkrat ai majaw, mara kata mung mare masha asak si sum ai lam ni law wa ai sha n-ga, dum nta ni hta kaduk htu da nna, hkrit maja lasha nga ra ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Muse Eucalypt kawng daw 4 kaw shanu nga ai, Jan Dashi Hkawn Ja a dum nta kaw August shata 4 ya jahpawt daw, hkying 8 chyen aten daram hta damya mya hkrum ai lam na chye lu ai. Jan Dashi Hkawn Ja gaw nawku jawng sa na matu nta kaw nga nga ai aten, Pyithu Sit hkying bu hpun ai damya marai mali, Crown mawdaw hte sa wa nna Jan Hkawn Ja hpe baw kaw adup htawng da ai lam ni nga ai sha n-ga, marawn jahtau ai rai yang, gap sat kau na ngu tsun jahkrit let, Myen gumhpraw sen 8 Miwa yuan 300 hte 125 sengke langai mi la mat ya ai lam chye lu ai. Muse ginra kaw ya na zawn damya shang mya ai gaw, dingyang ngu na daram byin nga ai rai nna, kadai mung ahkyak la ai lam n nga, grau nna gaw Myen hpyen gumshem dap sha n nga dingsa, lagu lagut manghkang ngu gaw jahkring hkring byin nga na masa re nga nna, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Hte mung Hkristan nawk de mung, myi hkan tit da nnan shing shing ni hpai mat nga, hpa n rawng ai ran de ni wa mi a re hpe yu gaw, ndai ya Muse gaw gaw, dai Myen hpyen dap sha n nga dingsa gaw, ning re lagu lagut gaw naw law dik dik re ga ra nga, matut na mung byin wa chyalu sha ra nga. Jan Dashi Hkawn Ja dum nta masha ni gaw, dum nta kaw gat seng kasha hpaw nna, kan bau bungli galaw sha nga ai gaida hkan nu ni re lam, shi sawk labya a mi tang madun da ai re. Pudau ginra hta ndai laman gun rai htau mawdaw ni n lai mat ai majaw, madung ra ahkyak nga ai malu masha ni dum hprut wa ai lam, ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Myitkyina Pudau lam hten mat ai majaw, gun rai htau shalai ai mawdaw ni n mai lai mat ai, shata mi jan daram aten na wa ai hta, Pudau ginra kata gun rai ni n shang nna, ya na zawn madung ra ahkyak dik ai malu masha ni dum hprut wa ai zawn, nbungli hte htaw shalai ai gun rai ni mung, manu grai tsaw mat ai hta, n lu hkan mari sha mat ai madang du nga ai lam, ginra masha ni tsun ai. Nawng Mun hte Machang Baw hkan nga ai ginra mung mare masha ni mung, lai wa sai ten Pudau kaw na shang ai gun rai ni hpe mari sha nga ai rai tim ya aten Pudau kaw mung, gun rai ni n shang mat ai majaw, n-gu jum sau shakau ni mari sha na matu pyi yak hkak mat ai lam chye lu ai. Ya aten dai ginra hta nga ai mung mare masha ni gaw, malu masha yak hkak dut dang mat ai sha n-ga, hkrun lam hkawm sa hkawm wa galaw na matu mung, lai lam mahkrai ni hten za mat rai, yak hkak dut dang hkrum nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Sadung ginra kata hpyen masa shaja hkat nga ai shara re majaw, ginra nga mung mare masha ni yi sun hkauna galaw sha na matu, yak hkak dut dang nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Sadung ginra hta Yisun hkauna hpe madung galaw lu galaw sha nga ai shara rai nna, hpyen masa shaja hkat nga ai shara re majaw, Yisun hkauna n lu galaw mat ai lam hte, kaga nbu si sun, maka si sun zawn re ni hpe mung, hkrun lam mayak a majaw, htaw shalai dut na grau nna yak hkak mat ai lam, lit nga salang kaba langai ya na zawn tsun ai. Yak hkak ai daw gaw, dai ning anhte Sadung de gaw majan nga ai, mung masa n pyaw majaw, gawmsa gawmwa hkrun lam ni yak ai, ngu jang, ndai anhte nbu si zawn e lu ai, maka si zawn e lu ai rai jang, dut mari hpaga galaw jang mung manu n lu ai zawn e ni mung nga ai. Anhte bumga gaw mare kahtawng hku jawm nga re majaw gaw, hkauna n lu ni hpe mung anhte hkauna shap ya zawn e ni, bai na n-gu n lu htinggaw hkan e mung anhte gan hkoi ya, gan hkoi shap ya zawn e ni mung gaw galaw ai. Htaw shalai dut ai nbu si maka si ni, kaga ginra de shalai dut hpaga galaw ai lam hta mung, manu n lu mat ai lam ni byin hkrum nga ai majaw, grau nna yak hkak hkrum nga ai lam ginra masha ni shana wa ai hpe, shi sawk hprawm ai shiga tang madun da ai re. Shiga hpe hkam dan nga yung pawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.